Центр «Точка роста»-йы ахуыргӕнджытӕ сӕ дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕндзысты сывӕллӕтты технопарк «Кванториум-ы». «Кванториум-ы» специалисттӕ сын сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Афӕлгӕсдзысты цалдӕр къабазыл – робототехникӕ, промдизайн, информацион ӕмӕ геоинформацион технологитӕ ӕмӕ ӕндӕртыл. Это преподаватели технологий, то есть трудовики. Се хсӕн ис технологитӕ чи дӕтдзӕн, уыдон дӕр. Семӕ кусӕм ног нымӕцон кусӕнгарзӕй пайдагӕнгӕйӕ. Ахуыр сӕ кӕндзыстӕм, сывӕллӕттӕн уыцы зонындзинӕдтӕ куыд ӕмбарын хъӕуы, ууыл. Ӕмбарын сын кӕнӕм хуымӕтӕг ӕвзагӕй. Кусӕм къӕпхӕнгай сӕрмагонд инструкцимӕ гӕсгӕ. Практикӕйы хуызы сӕ кӕд исты ферох вӕййы, уӕд сын скриншотӕй арвитӕм ӕмӕ та сын ногӕй бамбарын кӕнӕм социалон хызӕгты фӕрцы. Сентябры нӕ республикӕйы 42 скъолайы скусдзысты «Точка роста», зӕгъгӕ, нымӕцон ӕмӕ гуманитарон профильты центртӕ. Уыдон та сты сӕдӕгай телеуынынады экрантӕ, ноутбуктӕ, 3D-принтертӕ ӕмӕ квадрокоптертӕ. Центрты ахуыр кӕндзысты технологийы, математикӕйы, информатикӕйы, физкультурӕ ӕмӕ цардархайды ӕдасдзинады бындурты къабӕзтӕм гӕсгӕ. Архайдзысты хъӕуты ӕмӕ гыццыл горӕтты. Арӕзт цӕуынц национ проект «Ахуырад» ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ахуырты фадат ратдзысты фидӕны ахуырадон системӕйы нырыккон технологитӕй пайда кӕныны фӕтк ныффидар кӕнын. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, раргом кӕндзысты проектон куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Цель обучения – это познакомить людей с тем оборудованием, которое у них будет. Ахуырты сӕйраг нысан – адӕмы ног кусӕнгарзимӕ базонгӕ кӕнын. Куыд ыл кусын хъӕуы, куыд архайын, цӕмӕй ма тӕрсой, кӕд дзы исты баивын хъӕуа, уӕд ӕй ӕнӕ мах ӕххуысӕй цӕмӕй сӕ бон суа, уый. Уымӕй уӕлдай ма сын ӕххуыс кӕнӕм сӕрмагонд программӕтимӕ архайды.